Halaman tadi. Buat ini kurang. Oh ya, rumu Wa yahrumu bil haidhi wa fi ba'd an-nusakhi wa yahrumu 'ala al-haidhi thamaniyatu asya'a. Ahaduha as-salatu fardan aw naflan. Wa kadha sajdatu tilawati wa syukri. Wa thani as-sawmu fardan aw naflan. Wa thalithu qira'atul Qur'ani. Wa rabi'u massul mushafi. Wa huwa ismun lil maktubi min kalamillahi baina dafataini. Wa hamluhu illa idza khafat alaihi. Wal khamisu dukhulul masjidi lil haidhi in khafat talwithahu. Was sadisu at-tawafu fardan aw naflan. Was sabi'u al-wat'u wa yusannu liman wati'a fi iqbalid dam at-tasadduqu bi dinarin. Wa liman wati'a fi idbarihi at-tasadduqu bi nisfi dinarin. Wasaminu al-istimta'u bima baina surrati war rukbati minal mar'ati. Fala yahrumu al-istimta'u bihima wala bima fawqahuma 'ala al-mukhtari fi syarhil muhadzabi. Wa yahrumu bil haidhi, dan haram dengan sebab haid, dan haram dengan sebab haid. Wa fi ba'd nusakhi, dan tersebut dalam sebagian nuskhah. Wa yahrumu 'alal haidhi, dan haram atas orang yang berhaid, si perempuan yang berhaid. Thamaniyatu asya'a, oleh 8 perkara. 8 perkara. Haram dengan sebab haid, tapi dalam sebagian nuskhah tersebut dengan lafaz wa yahrumu 'alal haidhi, bukan wa yahrumu bil haidhi. Kalau dalam qauluhu bil haidhi, oh, jikalan ino ba'yo halaman pet 6 sekurang iup wa'lam. Wa'lam. Nah, wa'lam anna salata wa nahwaha minal haidhi kabiratun. Dan ketahuilah bahawa sungguhnya salat dan seumpamanya salat minal haidhi, yang dilakukan oleh orang yang berhaid, kabiratun, adalah dosa besar. Ya. Bal yanbaghi, kama qalahu Ibnu Qasim, bahkan sepatutnya, kama qalahu Ibnu Qasim, sebagaimana disebutkan oleh Ibnu Qasim, annaha, bahawa sungguhnya si perempuan berhaid, mata istahallat syai'an min dhalika, kapan ia menganggap halal sesuatu daripada demikian, solat dan seumpamanya solat ketika haid, kafarat, kafir ia. Jadi perempuan berhaid, kalau dia tetap melakukan solat, maka dia telah melakukan dosa besar. Bahkan kalau dia menganggap halal solat padahal dia sedang haid, boleh solat padahal dia sedang haid, itu terancam dia itu kafir. Masuk nifas, ya, haid, nifas, dianggap boleh, bahkan
Kon dosa besar mana je ke kafir. Ya. Kemudian wajibu 'alal mar'ati an tata'allama ma tahtaju ilaihi min ahkamil haid wan nifasi wal istihadati, dan wajib atas perempuan, wajib apa? Oleh bahawa belajar ia akan apa yang ia butuhkan kepadanya daripada hukum-hukum haid dan nifas dan istihadah. Jadi urina wajib. Dia tanya, nak wajib mungkin sunat. Tapi urina wajib. Hukum haidnya wajib berdepa. Hukum haid, hukum nifas, hukum istihadah wajib berdepa. Yang nak wajib di dosa kan. Wajib urina but hukum haid, nifas dan istihadah. Karena hukum haidnya luas. Sebab beda kondisi. Kadang-kadang haid seorang perempuan dengan perempuan yang lain, luas hukum haidnya. Jadi wajib belajar hukum haid si perempuan. Demikian juga hukum nifas dan hukum istihadah. Fa in kana zawjuha aliman lazimahu ta'limuha. Maka jika adalah suaminya itu alim, seorang alim artinya yang faham hukum haid, nifas dan istihadah, lazimahu ta'limuha, wajib akannya suami oleh mengajarkannya isteri. Dia yang hukum wajib pernah, hanya dah biarkan. Hanjut maksudnya ada tapreh tayang mentang, ada apa? Ya. Kalau suaminya itu alim, maka wajib bagi suaminya untuk mengajarkan istrinya tentang hukum haid. Wa illa falahal khuruju li su'alil ulama. Dan jika tidak, artinya suaminya tidak alim tentang hukum-hukum haid, falahal khuruj, maka boleh bagi si isteri itu untuk keluar li su'alil ulama, bertanya kepada ulama. Bal yajibu 'alaiha, bahkan wajib keluar, wajib ya berno. Kalau suaminya bisa, berarti suaminya wajib mengajarkan. Kalau suaminya enggak bisa, hanjut, berarti suaminya wajib ya berno hukum haid. Ya but hukum haid. Bapak nabut. Walaysa lahu man'uha, dan tidak boleh baginya si suami melarangnya isteri untuk belajar tentang hukum haid. Illa ayas'ala huwa wa yukhbiruha. Illa ayus'ala huwa wa yukhbiruha. Tastaghni bidzalika. Kecuali jid bagi suami melarang isterinya belajar hukum haid keluar ke orang yang berilmu, jika an yus'ala huwa, ditanyakan si suaminya, wa yukhbiruha, dan bisa menjawab ianya si suami, menjawab akan si suami akannya isteri, tastaghni bidzalika, maka cukuplah dengan demikian. Walaysa lahal khurud li majlisi dzikrin wa ta'lumi khairin illa biridhahu. Dan tidak boleh baginya si isteri untuk keluar ke suatu majlis zikir atau majlis belajar ilmu kebaikan, illa biridhahu, kecuali dengan ridhanya suami. Jadi untuk merna hukum haid, suami hanam hom nyan jid tebit oleh si isteri, walaupun hana gebi dan hana peh laki izin ba suami. Misalnya suami hanya hukum haid, maka orang wajib berna hukum haid ba ulama, ba orang hom, dan wajib tebit yang berna. Bahkan hana peh laki izin ba suami. Dan menyuruh laki izin hana gebi izin jid tebit. Tetapi untuk merna hukum-hukum lain, untuk hadiri majlis zikir atau majlis ilmu yang tidak membahas tentang kewajiban seperti hukum haid, yang pihak laki izin ba suami. Tapi hukum haid atau seumpamanya hukum haid yang wajib bagi si isteri, sedangkan suaminya tidak bisa mengajarkannya, maka dia boleh keluar dan tidak boleh suami melarang. Tapi selain yang wajib-wajib, walaupun lagak tak majlis, walaupun hari tak orang semua orang ceramah, tetap harus izin suami. Makanya kita suami harus tahu, katanya harus ada hukumnya. Dia ngajak jelas sekali tanya.
Yang wajib-wajib lah. Hukum semayang, rukun semayang. Tapi menyadari hana depa. Dia laki jin ni jabat tengku lain. Hanya dah larang cik. Tengku bila yang muda-muda tu. Cemburu. Cemburu suami. Tapi menyadari hana mampu, ya resiko. Karena dia juga punya kewajiban. Daripada anta hanglah ibadah. Menyukana hana mampu hukum haid, bisarilah semayang. Dan itu banyak kejadian. Fikir kata selesai haid, rupanya hana. Semayang aju. Masalah raya. Semayang aju. Atau kadang-kadang kalau suami isteri berhubungan aju, padahal matang masa haid. Raya efek je hana mampu hukum haid. Atau sebalik je. Fikir matang haid, rupanya darah istihadah. Hana semayang. Hana semayang. Hana ibadat. Masalah je. Jadi raya efek hana mampu hukum haid. Makanya Ibrahim tegaskan wajib apa? Kan? Kalau ni belum, na'am. Na'am yajuzu sawmu wat talaqu wat tuhru ba'da al-inqita'i wa in kanat tahrumu qablahu. Famimma yahrumu 'alayha qablahu at-tuhru biqasdi ta'abbudi ma'a ilmiha bil hirmah litala'u biha fa in kana biqasdi an-nadhafah aghsalil had lam yamtani'. Ya, meskipun demikian, yajuzu sawmu wat talaq wat tuhru ba'da al-inqita' wa in kanat tahrumu qablahu, boleh berpuasa dan boleh ditalak dan boleh bersuci setelah terputus daripada haid. Ni surah je gala mana? Gala mana? Walaupun haid ka piu, walaupun gala mana tapi puasa, talak dan bersuci sudah bisa. Tapi sembahyang tak kan? Je sembahyang mana boleh. Lagi orang selesai haid misalnya jam 4:30 pagi dalam tubuh, maka membelah minit kait amang perhen wate apa lagi wate imsak, apa ada wate imsak haid kabeh 15 minit kali ikut, tapi kalau mana maka dia itu sudah wajib puasa. Tapi sembahyang je le, mana le? Baru semua. Jelas ke? Tapi puasa je. Talak juga je. Bersuci atau sembahyang je. Fa mimma yahrumu 'alaiha qablahu, dan daripada apa yang diharamkan sebelum atasnya si perempuan haid sebelumnya haid selesai, at-tuhru biqasdi ta'abbudi ma'a ilmiha bil hirmati. Haram bersuci dengan niat sebagai ibadah. Ma'a ilmiha bil hirmah, bersamaan dia tahu akan hukum haramnya. Jadi hanjit urang haid ni yak tong sembahyang. Yang katanya le dah depa. Kena sunat segalam malam tu sembahyang. Orang haid hanjut. Menyegenit nyan itu sembahyang sebagai ibadah wuduk haram. Menyogo tepa haram. Menyogo tepa yang hukumnya haram ke wajib? Haram. Li tala'u biha, karena dianggap bermain-main dengan syariat. Fa in kana biqasdin nadhafah, maka jika adalah niatnya itu bersuci dengan niat nadhafah, membersihkan dirinya. So memang yang biasa segala itu sembahyang. Jadi walaupun itu sembahyang sih, tapi hanya genit sembahyang untuk pergi wajah menteng. Karena kamangat badan dengan lepis sembahyang tadi.
Memang kan haid kan hanjut. Tapi tak gepubuk lagi tu sembahyang cuma hana genit yang hanjut. Fa in kana bi qasdin nadhafah, dengan niat nadhafah. Ka arsalil haji, seperti mandi haji. Mandi haji je. Karena yang hanjut cuma tawaf. Kadang-kadang yang lain je bubuk je. Cuma harus mana? Lam yamtani', tidak dilarang. Kan? Balik waktu. Tala'ub, apa maknanya? Bermain-main dengan agama. Enggak ada kepiah soal bakir. Ya. Jadi balik pada wa yahrumu 'alal haidhi, dan haram atas si perempuan berhaid thamaniyatu asya'a, oleh 8 perkara. Oleh 8 perkara. Ya. Ahaduha, yang pertama, salah satunya 8. Ahaduha, salah satunya 8. As-salatu, salat. Kalau dalam qauluhu as-salah, wala yalzamuha qada'uha, dan tidak wajib akannya perempuan oleh mengqadanya salat. Tidak wajib akannya perempuan haid qada'uha, oleh mengqadanya salat. Falau qadatha kuriha, maka jikalau mengqadha ianya si perempuan akannya salat yang wajib dia tinggalkan ketika haid, diqadha cid, hang bi qadha cid, kuriha, hukumnya makruh. Tapi sembahyang gimana? Sah. Watan akid, dan sah, tapi naflan, sebagai pahala sunat. Mutlaqan. La thawaba fihi 'alal mu'tamad, tidak ada pahala padanya itu. Enggak anggapnya sembahyang sunat mutlak. La thawaba fihi 'alal mu'tamad, tidak ada pahala baginya padanya itu salat 'alal mu'tamad, berdasarkan pendapat mu'tamad. Khilafan lil khatib, berbeda dengan Imam Al-Khatib. Imam Khatib katakan nasib pahala, cuma hanya ke wajib, tapi ke sunat. Cuma hina ahli majuri kuriha, hukumnya makruh. Jadi hanya payah sembahyang dah, hanya payah qadha. Ini qadha cid, hukum ji makruh. Tapi sembahyang sah. Marhak sembahyang sunat. Wa faraqat as-sauma haisu yajibu qada'uha, dan membedakan ianya salat akan puasa. Haisu yajibu qada'uha, di mana wajiblah oleh mengqadanya puasa. Minyak sembahyang hana wajib qada orang haid, minyak puasa wajib qada. Empat kan? Sambung dari bunuh. Sambung mantang ayub. Nya kai wadah mah. Mantang kira ayub syid. Wa faraqat as-sauma haitsu yajibu qada'uha, dan membedakan ianya salat akan puasa haitsu yajibu qada'uha, sekira-kira wajib di mana wajib mengqadanya puasa, bitakarruriha katsiran. Kenapa salat tidak wajib, puasa wajib? Bitakarruriha katsiran, karena kalau karena berulang-ulangnya salat katsiran, terlalu banyak. Kan? Mamnya 7 huruf mutu haid. Sembahyang surah 5 waktu, 7 kali 5 wadid? Hah? 25. Musabah hotel menang tak berat.
Bulan hepluh imam bah hotel. Fayashukku qada'uha, maka berat oleh mengqadanya salat. Wala kadzalika shaum, dan tidak demikian puasa, puasa tidak berat. Fayashukku qada'uhu, maka tidak berat mengqadanya puasa. Walidzalika qalat Aisyah radhiyallahu anha, oleh karena demikian berkata Aisyah radhiyallahu anha, kunna nu'maru biqada'is shaum wa la nu'maru biqada'is salah. Kami diperintahkan untuk mengqadha puasa dan tidak diperintahkan mengqadha solat. Jadi kembali berkata, ahaduha as-salah, salah satunya adalah salat farzan au naflan. Wa kadza sajdatu tilawah wa syukri. Kalau farzan au naflan, salat fardu atau salat sunat. Wa kadza sajdatu tilawati wa syukri, demikian juga sujud tilawah dan sujud syukur. Ya barang kau yang sujud syukur rinang tu. Tengah haid sujud syukur, you bedah je. Bedah pun sujud syukur tengah haid. You bedah. Hanjit sujud syukur punya tengah. Kan puan semayang datang. Puan semayang, wajib, sunat, hanjit, sujud tilawah. Jelas hanjit. Sujud syukur lagi hanjit. Jika dalam qauluhu fardhan ay ainiyan au kifaiyan fadakhalat salatul janazah. Artinya fardhu ain atau fardhu kifayah. Fadakhalat, maka masuklah salatul janazah, salat janazah. Lanjut. Kan. Wasani, dan yang kedua daripada 8 yang haram dilakukan oleh orang berhaid, as-saumu, adalah puasa. Fardhan atau naflan, fardu atau sunat. Sekali dalam wasani as-saum, qauluhu wasani as-saum, famata nawat as-sauma haruma 'alaiha, maka kapan meniat ia si perempuan akan puasa, maka kapan meniat ia si perempuan haid akan puasa, haruma 'alaiha, haram ianya puasa atasnya si perempuan haid. Lanjut niat puasa, haram. Wa amma idza lam tanwi wa mana'at nafsaha at-ta'am wasyarab fala yahrumu 'alaiha li'annahu la yusamma sauman. Dan adapun apabila tidak meniat ia si perempuan akannya puasa, wa mana'at, dan menegah diri, wa mana'at nafsaha, dan menegah dirinya perempuan at-ta'am, daripada makan, wasyarab, dan minum, fala yahrumu 'alaiha, maka tidak haram atasnya perempuan, li'annahu la yusamma sauman, karena ianya itu tidak dinamakan dengan puasa. Yang penting baik genit. Nya genit puasa pada haid harum. Tapi menyahana genit. Tapi kan lagi orang puasa saja, nak baju sepu, nak gejek sepu, getun lagi orang puasa saja. Ada hukum lah peperan dia pepelah. Pokoknya hana ge dia orang puasa. Tapi hana genit. Fala yahrumu 'alaiha, maka tidak hal itu mungkin bukan hanya karena dia, mungkin karena merasa hana mangat. Dan dalam kitab At-Tuming pegah ciri U-turn. Katanya dalam bulan puasa walaupun hanya dah puasa, tapi gayu pegat draw lagi orang puasa. Sunat. Menyo kena ada mampu je cik baju je. Dia dah habis. Menyo katanya tengah dalam kondisi hanya puas masuk orang yang haid. Tapi menyo memang tetap getun draw ke. Pegat draw lagi orang puasa, padahal kan hanya puasa. Jut selama hana ke ni, nanti baik ni, yang ni haram. Fala yahrumu 'alaiha, maka tidak haram atasnya itu. Li'annahu la yusamma sauman, karena yang demikian itu tidak dinamakan bahana nid. Wa tahrimuhu 'alaiha ma'qulul makna, lanjut layu. Wa tahrimuhu 'alaiha ma'qulul makna, dan pengharamannya puasa atasnya si perempuan haid, ma'qulul makna, itu diterima oleh akal maknanya. Khilafan lil imam, berbeda
pendapat dengan imam. Lianna khuruj ad-dam, kepegah le imam. Ini ya so imam masuk ina, imam? Ha? So ina? Zakaria Ansari. Ta? Yang miuk na Nihayatul Matlab. Ini kan Zakaria Ansari ya tahu. Nya alah. Sonan ke? Ya yure imam yatih imam Ghazali Juwaini Haramain. Al-Juwaini ya. Nyo disebut Al-Imam Al-Juwaini. Ya, Imam Al-Haramain. Pakan beda agaknya. Gepegah agaknya menurut agaknya analogis. Gepe harum pehen puasa bagi orang yang berhaid. Gepe harum makan dan minum. Analogis. Maksudnya analogis jud hana makan minum. Khilafan imam. Berbeda dengan imam. Pehela imam. Lianna khurujad damu dha'ifun lil badan. Saumu kadzalika. Karena sesungguhnya keluar darah itu melemahkan bagi badan. Wa saumu kadzalika, dan puasa juga demikian. Falau shamat ma'ahu, maka jikalau berpuasa ianya si perempuan bersertanya haid, lajtama'a 'alaiha mudha'ifani, sungguh berkumpullah atasnya si perempuan itu dua hal yang melemahkan. Wa syari'u nadhirun li sihhatil abdan ma amkana, sedangkan syariat senantiasa memperhatikan li sihhatil abdan, bagi kesihatan badan, ma amkana, sebisa mungkin. Jadi hanjut rinang punya ada haid pi tetap gayu punya haid hanjut puasa, hanjut tundra daripada makan dan harus baju. Karena puasa karena dia berhaid mentanya kali mau aja. Tapi gayu tundra lah, gebi peluang tu tundra hanjut harus baju. Jadi yang jadi pegah dengan bak rinang tengah. Yang kali-kali kahwin, hanam kahwin tak tahu ni pegah. Bagaimana? You pajuh sesuatu hanjut tundra lagi orang kulul makna bahaya. Bahaya, harus pajuh sesuatu. Karena kan menyetubit darah dari badan itu dapat melemahkan. Makanya sebagian perempuan haid itu bahkan dia harus minum apa yang penambah darah. Sangobion. Sangobion je lah yang tai pepe lah. Nyatanya ragam kejadiannya kan rubah dari. Karena kan berat itulah Allah berikan kelebihan Mbak Urina. Lebih kuat walaupun dalam kondisi nyan tapi mampu bertahan wa yajibu 'alaiha qada'uhu bi amrin jadid, dan wajib lanjut yuk wa yajibu 'alaiha qada'uha bi amrin jadid li'annaha lam tu'mar bi halatal haid kaifa wa hiya mamnu'ah minhu wal man'u la yujami'ul amru min jihatin wahidah fala yunafi annahu yujami'uhu min jihataini mukhtalifataini ka shalah fi ardin maghsub. Ya kala illa. Balik waktu. Watsalitsu qiraatul Qur'ani. Dan yang ketiga daripada 8 perkara yang haram. Dan ketiga daripada 8 perkara yang haram dilakukan oleh orang berhaid, qiraatul Qur'ani, membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran. Sekali dalam qauluhu wasalisu qiraatul Quran ay bi an tatalaffaz wa tusmi'a nafsaha
haisu kanat mu'tadilatas sam'i wala mani'a. Artinya dengan bahawa melafadzkan ianya si perempuan haid, wa tusmi'a nafsaha dan memperdengarkan ianya perempuan haid akan dirinya, haisu kanat mu'tadilatas sam'i wala mani'a, di mana kondisi si perempuan itu normal pendengarannya dan tidak ada penghalang. Nyan harum. Falau ajratil Qur'an ala qalbiha au nadarat fil mushafi au harakat lisaniha wa hamasat hamsan bi sulatas nafsaha lam yahrum. Maka jikalau membersihkan ianya si perempuan akannya Al-Quran ala qalbiha atas hatinya, dibaca kan hati, au nadarat fil mushaf atau melihat ia si perempuan pada mushaf, au harakat lisannya atau menggerakkan lisannya terhadap Al-Quran, wa hamasat hamsan dan membunyikan dengan bunyian yang bihaisu la tasma'u nafsah, tidak sampai terdengar kepada dirinya sendiri, lam yahrum, niscaya tidak haram. Empat haram je. Jadi haramnya menyoga baca gelafat dan terdengar su lafaz. Walaupun hanya gedengar ke kedra. Tapi menyoga Quran. Dia baca tapi lam atau bahkan gerak-gerak lisan. Dia tanya baca buku, bukan tak gerak babah. Lalu sebagian orang baca buku harus gerak babah. Tapi hana sampai di musuh berkerau kena dengar. Yang jut. Nyanjut. Lam yahrum, tidak haram. Jadi yang hanjut baca terdengar su kedra. Tapi menyo baca ngati kekalan Al-Quran baca ngati atau memang baca dengan lisan tapi gerak-gerak mata hana sampai di bisu. Atau ada di bisu baca tapi hana terdengar sampai ke kedra lam yahrum, tidak haram. Lianna zalika laisa biqira'atin. Karena yang demikian itu tidak dinamakan qiraah membaca. Karena yang haram apa makna membaca? Melafadzkan yang sampai itu bit su. Mamnya gelafadzkan itu bit su atau memang hana gelafadzkan tapi lemati? Apa? Tapi yo kan sentuh haram. Yo sekedar baca ngati atau lafadzkan tapi itu bit su. Lanjut. Tapi menyokada lanjut. Menyokada ke harum. Menyokada ke permukaan. Ini kali kira mushaf. Menyedap bantar petuk kada hukum. Ini mana hukum ni? Lagi orang tak mengawano. Orang tak mengawano kan? Tua ke? Roh gemeh maksudnya tertam tulis Al-Quran. Kusam. Kira macam kusam? Lah babah je. Bukan kada tok kan? Tak ada hukum. Pokoknya berada. Tapi menyoda tak kena hukum. Kan? Naam. Isyaratul akhras kan nutqi. Mentang lanjutlah. Ayuh. Naam isyaratul akhras kan nutqi. Kama qalahu al-qadhi fi fatawihi. Qala Ibnu Qasim waqad nuzi'a fihi wala budda ay yafhamha kullu wahid wa illa fala tahrum. Ya, demikian. Isyaratul akhras kan nutqi, isyarat orang bisu kan nutqi seperti membaca. Tapi punya orang bisu ada isyarat berhanjut. Karena memang baca orangnya isyarat. Punya orang normal, okey beda. Tapi punya orang bisu musyarat dah hanjut. Memang baca orangnya isyarat. Harum.
Kama qalahu al-qadhi fi fatawihi, sebagaimana mengatakan akannya oleh al-qadhi dalam fatwanya. Ya, Qadhi Husain. Qala Ibnu Qasim, berkata Ibnu Qasim, wa qad nuzi'a fihi, dan telah diperdebatkan padanya itu. Jadi perbedaan pendapat ulama sih. Wala budda ay yafhamaha kullu wahid wa illa fala tahrum. Oh, maknanya kiban hukum dia. Dan mestilah bahawa memahami akannya qiraah oleh setiap orang. Wa illa fala tahrum. Jika tidak dipahami maka tidak haram. Artinya orang tengah baca bermupum dia. Menjadi bisu tapi hanya jelas kalimat ji. Tapi menjadi bisu walaupun buat menjelas kalimat ji maka haram. Tapi menjadi baca hanya jelas kalimat ji. Lagi bunuh hamasan bunuh nah. Ada apa? Yang penting baik terlafaz baik terbisu jelas makna. Ya, lagi orang tengok baca buku nah, kadang orang duduk sampai ni dia dengar bacaan buku ni tapi hal jelas. Yang apa? Wa mahallul hirmah in qasadatil qira'ata walau ma'a ghairiha fa in qasadatil dhikra aw atlaqat lam yahrum li'annahu lam yusamma Qur'anan 'inda as-sarif likauniha haidhah illa bil qasdi wa amma 'inda adami as-sarif fa yusamma Qur'anan walau bila qasdin. Dan tempat haramnya, kapan haram itu terjadi? In qasadatil qira'ah walau ma'a ghairiha. Jika meniat ia si perempuan haid akannya membaca itu qira'ah, membaca Al-Qur'an. Walau ma'a ghairiha, walaupun bersamanya Al-Quran, ada selain Al-Quran, zikir. Tapi menyegenit niat Al-Quran, makanya yang kekenara. Fa in qasadatid dzikra au atlaqat, maka jika meniat ianya si perempuan haid akan bacaan tersebut sebagai zikir, au atlaqat, atau hanya genit sapu, lam yahrum, tidak haram. Misalnya baca ayat kursi, menyegenit Al-Quran menyegenit zikir. Bang duduk malam, tiba-tiba dia tok hantu ke mana? Kali ngau barang tu kan biasa filem-filem ya. Kali ngau barang umahnya pasang tok hantu, ngah hantu. Maka dia baca ayat kursi. Tapi genit sebagai jud. Atau baca Fatihah. Lagi ikut sama dia, hari ini ikut sama dia. Dalam sama dia, nah Fatihah, nah surah Al-Ikhlas, nah surah An-Nas, nah surah Al-Falaq. Dia pun hang baca dengan haid sama dia yang je, selama sama dia yang ini sebagai zikir. Nah masalah. Li'annahu la yusamma Qur'anan 'inda as-sarif likauniha haidhah illa bil qasdi. Karena bahwa sungguhnya zikir itu atau itlaq itu tidak dinamakan Quran 'inda as-sarif ketika ada yang menghalangi. Likauniha haidhah, karena kondisinya si perempuan haid illa bil qasdi, kecuali dengan niat. Karena menyagotnya baca hana genit sapu hana kira Quran. Bahasa dah hukum gotnya memang hanya baca Quran, berarti menjaga baca dia hanya kira Quran. Kecuali dengan genit, menyegenit Quran kah baca Quran. Menyegenit zikir. Wa amma 'inda adami sarif, ni untuk hukum itlaq apa? Wa amma 'inda adami sarif, adapun ketika tidak ada penghalang, fa yusamma Qur'anan walau bila qasdin, maka dinamakan ia akan Quran walaupun tanpa ni. Jud dengan itlaq, hana genit Quran dah hana genit Quran. Menyogoknya orang haid dia baca je. Tapi menyokon orang haid ada genit itlaq pihan, kecuali genit zikir. Yang untuk masalah itlaq hanya pemutlak. Yang orang haid apa pemutlak memang yang hanjut. Yang itlaq dia hanya wa Quran.
Penghalang itu kibar maksudnya ya. Haid. Oh, haid lah. Kerana memang hanya baca Quran. Berarti menyuruh baca sesuatu bacaan, pihak ni kan Quran pun bukan. Memang ada penghalang kita hidup masa. Dah baca je Quran masa menan, padahal tengah junub masa. Kan tengah hendak semayang masa menan. Hana pengha. Nya nak menyohanat menyohanat nyata pemutlak tahan je. Kecuali memang harus dah pasang nit. Nit sebagai zikir. Hanya ada pasang nit. Seperti misalnya imam solat juga. Imam semayang, ketika jaharnya payah genit zikir. Payah genit zikir. Nah nit, harus nit ya. Urung imam ketika baca jahar Fatihah, ketika baca jahar surah Maghrib, Isya, Subuh, ketika jahar takbir intiqalnya mandum payah nit. Sebagai zikir mahan bisa dapat membatalkan salat. Mungkin nak pegang masalah sembahyang tu. Kemudian warabi'u yang keempat, dan yang keempat daripada 8 haram dilakukan oleh orang berhaid, massul mushafi. Dan keempat yang haram daripada 8 yang haram bagi orang haid, massul mushafi, menyentuh Al-Quran. Menyentuh mushaf. Sekali dalam wal muradu nah petujule wal muradu massuhu bi ayyi juz'in la bi batinil kaffi faqat kama tawahamahu ba'dhum wa yahrumu massuhu walau bi ha'ilin haitsu udda massan urfan. Dan maksud menyentuh itu massuhu bi ayyi juz'in, menyentuhnya al-mushaf dengan bagian apapun tubuh. La bi batinil kaffi faqat, tidak dengan bagian dalam telapak tangan saja. Kan ngenyo mentang harum. Mandum bagian tubuh harum bersentuhan dengan Quran, menyo urinang yang berhaid. Jadi bentuk buka Quran, mana ke buka? Ngalih ku aja. Sama mandum pokoknya haram menyentuh mushaf dengan apapun bagian tubuh. Orang kecil hukum je. Hukum dalam wuduk membatalkan wuduk kalau menyentuh kelamin. Menyentuh dengan bagian dalam. Yang menyentuh bagiannya ada apa? Ya pakai Al-Quran yang hukumnya. Dah. Semua bi ayyi juz'in. La bi batinil kaffi, tidak hanya dengan bagian dalam telapak tangan. Faqat kama tawahamahu ba'dhum, sebagaimana telah waham akannya oleh sebagian orang. Jadi bahkan wa yahrumu masuhu walau bihailin, dan haram menyentuhnya itu walaupun bihailin, dengan ada penghalang. Haitsu udda massan urfan, di mana dianggap ianya itu akan sentuh secara uruf. Itu mana? Gecok je cara gecok apa kan? Bajai gepe je kena kelapik ke sentuh tu. Tetap
harum. Atau kecok tisu. Sentuh ke nak lapik. Tetap harum. Lanjut. Yang berhaid tetap harum. Mat Al-Quran. Walaupun penghalang yang memang secara urufnya kalau menyentuh cuma pakai penghalang bajai atau tisu ke bunuh sekedar untuk uji mental. Tetap anggapnya sentuh Wa mislul mushafi, lanjut lam. Wa mislul mushafi kharitatuhu wa sunduquhu in kana fihi ma. Dan seumpamanya mushaf kharitatuhu, tempatnya mushaf. Kharitah. Itu cocok ya, no? Ini bahasa Arab secara umum kharitahnya peta. Ini maksudnya bungkusan Al-Quran. Wa kharit wa sunduquhu, dan tasnya Al-Quran. Tah yang khusus untuk Al-Quran. Harum cid. In kana fihi ma, jika adalah padanya keduanya itu ada Al-Quran. Wa kursiyuhu wa huwa alaihi, dan kursinya Al-Quran, sedangkan Al-Quran sedang berada di atas kursinya. Tempat duduk kayak duduk Quran lah. Nya menyuna Al-Quran kaya-kayanya hanya tentu bagi orang berhaid. Dia tengok nak Quran tapi baik anak Quran pe harum tu. Dekat baik mak kaya yang kaya Quran. Bunyo tengok nak Quran. Wajil duhul muttasil bihi, dan kulitnya Al-Quran, lapik, cover yang bersambung dengannya Al-Quran. Ai wa kadzal munfasil anhu alal mu'tamad. Artinya dan demikian juga yang terpisah dengannya Al-Quran berdasarkan pendapat mu'tamad. Nyo macam tu. Nyo cover yang bersambung dengan Al-Quran. Artinya bersambung. Kena cover yang lagi casing HP. Yang kan nak bersambung kan, dia tak boleh. Menyo lagi yang mesti cover Quran, model hana bersambung dia tak boleh. Itu juga haram sentuh. Kalau sudah membalut Al-Quran. Bagian Al-Quran yang terpisah. Yang kan? Yang dia pisah-pisah. Lembaran. Oh nyala ilau. Menyo lembaran selama mandang tulis Al-Quran ayat je tetap haram. Nampak tak? Wa kadzal munfasil anhu 'ala al-mu'tamad ma lam tanqati' nisbatuhu anhu. Demikian juga jilid atau jilid maksudnya cover yang terpisah daripada Al-Quran berdasarkan pendapat mu'tamad selama malam tanqati', tidak terputus nisbahnya kepada Al-Quran. Tapi menyokong geflah, gepeduk pak lain. Hana dia kan lapik Al-Quran. Ka'an humila ka'an ju'ila jildan lil kitab. Apa lanjutlah. Seperti bahawa dijadikan iaitu cover lil kitab, bagi buku. Phone dijadikan sebagai cover Al-Quran. Tapi kagak pula sebagai cover Al-Quran, gepegat ke buku yang kaji mat. Abah nali pakai ke Quran. Wa illa, tapi jika tidak demikian, maka pakai ke Al-Quran fala yahrum. Maka jika hana demikian, dia hana terputus nisbahnya, fala yahrumu massuhu hina idzin, tidak haramlah menyentuhnya ketika itu. Apa kena berah benar? Jadi seperti itu. Cutik kalau dalam je. Tip luar Masul mushafi wa huwa ismun lil maktubi min kalamillahi bainad dafataini. Menyentuh mushaf wa huwa, dan dianya itu mushaf ismun, nama lil maktub min kalamillah,
bagi sesuatu yang tertulis daripada kalam Allah. Bainad dafataini dalam bentuk mushaf yang ada dalam mushaf maksudnya. Khusus untuk Al-Quran. Kalau dalam wa qawluhu ismun lil maktub min kalamillah bainad dafataini, nama bagi sesuatu yang tertulis pada kalam Allah bainad dafataini ai baina dafatai mushaf, artinya di antara dua kelikut mushaf. Tak ada arti dafatai ini. Maksudnya hana lain selain dia mushaf tu antara nyo dari hino sampai ke no. Ada hino lam lapiknya sampai lapiknya atau ji hana lain dapat tengahnya kecuali Al-Quran. Nyo yang ke mushaf. Tapi menyokan dalam tafsir, menyokan terjemahnya hana lain mushaf. Jadi antara dari lapiknya ke lapiknya kana lain selain Quran. Tapi menyeselama mantang Quran tok dalamnya. Dari ujungnya sampai ujungnya Quran tok atau je. Nya ke yang keun mushaf. Maka wahana wa hadha tafsir laisa muradan huna. Dan ini tafsir bukanlah yang dimaksudkan di sini. Tapi menyokan dalamnya tafsir ji. Artinya hana dari keun mushaf. Gekeun tafsir Al-Quran. Wa innamal muradu bihuna, hanya saja dimaksudkan di sini adalah kullu ma kutiba alaihi Qur'anun, setiap sesuatu yang ditulis atasnya Quran tok. Lidirasatihi walau amudan, untuk mempelajarinya, walau amudan, walaupun ianya itu adalah kayu. Tapi yang menulisnya cuma tok Al-Quran. Au lauhah, atau papan, alas papan. Menulis Al-Quran tok, berarti dia kan mushaf, walaupun hana manhaj itu. Awan au nahwihima, atau selain keduanya kayu atau lauhah. Ya. Yang khusus untuk tulis Al-Quran, yaitu mushaf. Wa kharaja bidzalika at-tamimah, dan keluarlah dengan demikian itu oleh at-tamimah. Apa itu at-tamimah? Yang pukul yang ikat-ikat padaku benar ke? Yang buat Al-Quran, tulis Al-Quran macut, ikat padaku. Jimat. Wa kharaja bidzalika at-tamimah, tidak termasuk daripada demikian itu jimat. Kita fikir jimat lagi jimat filem Thailand apa? Nya maksudnya jimat menulis Al-Quran. Kaum sihir. Apa itu at-tamimah? Wahya ma yuktabu fiha syai'un minal Qur'an litabarruk. Anda kira mushaf ya? Yaitu sesuatu yang ditulis padanya itu sesuatu daripada Al-Quran dengan tujuan litabarruki, untuk bertabarruk. Wa tu'allaq ala ra'si masalan, dan disangkutkan di atas kepala misalnya. Ini bab apa? Padaku. Fala yahrumu masuha, maka tidak haram menyentuhnya. Wala hamluha, dan tidak haram membawanya, menanggungnya. Malam tusamma mushafan, selama tidak dinamakan iaitu akan urfan secara uruf. Secara uruf kan hanya keun mushaf ya, keun jimat. Tulis bacut tu tikrai ayat ke lagi sahabat dah pupuk lagi. Yang salah Amr bin As ya. Memang tulis dibalut sangkut bak leher anak mit. Mungkin kerana zaman nak mungkin pada watayan te Amr bin As mungkin di Mesir dia depat mungkin tengah musim le sihir. Maka kepegaknya sebagai penangkal sihir. Itu boleh. Orang ke bid'ah ya. Anak orang ke bid'ah no dia. Anak bid'ah lainnya baru. Lainnya. Wa qala al-Khatib la yuhramu dhalika wa in sumiyat mushafan urfan. Berkata Imam Al-Khatib Asy-Syarbaini, bahkan tidak haram akan oleh demikian sekalipun dinamakan mushaf secara uruf. Mana ada? Kerana memang getepu urang untuk urang getepu untuk jemaat.
Wa tantaqilu tamimah an kauniha tamimah bi qasdi dirasa bil aksi, dan berpindahlah hukum jimat daripada kondisinya hukum tu jimat dengan niat dirasah. Tapi menyokang genit yang untuk berneo yang agak-agak musa. Masa meneo. Nah orang kalau takut kan memang lagi nak sesuatu pasal sesuatu lamnya dah. Jadi kan gecok lah secret kertas Al-Quran. Al-Quran untuk memang untuk pelajaran Al-Quran ajak kula. Mana ke metah balik-balik pasal kono. Nya nak kira jimat kiranya memang tujuannya ke jimat untuk pasal sementara untuk yak merno. Nah, makanya ke hukum jimat ya. Menyoka ke pakai untuk merno yang berpindahlah hukum jimat kepada hukum Mushaf. Wabil aksi demikian juga sebaliknya tak menyoka mesti dasar mushaf. Duduk ya pakai ke jimat lanjut. Nah ya, naik muka Al-Quran ubud. Cik Al-Quran cik mushaf. Nah lepas hujus ubud tapi ubeno. Duduk ya boh rodaku sangkut ino. Genit sebagai jimat lanjut. Yang kajalah mushaf. Ini jelas kan? Mohon kan? Dia mengenai mekat. Naik mekat. Di Mesir naik mekat. Buat tempat-tempat bla-bla pernak-pernik yang lagi hina Mesir galeri apa? Aceh yang souvenir. Mesir nak. Naik mekat Quran ubud memang. Dan menggantung buat aku dia pakai ke dalam nyah je. Nyah adalah mushaf sahabat. Jadi dari jimat menyokam balik ke mushaf lanjut, dari mushaf menyoyak balik ke jimat pihan lanjut li. Tapi harus dari awal memang nit je sebagai jimat. Tulis musabah ayat mantang, peduk sebagai jimatnya je. Atau tulis musabah surat mantang, ni sebagai jimatnya je. Tapi menyokal lagi kejadian menun. Heploh je kan peduk ni. Yang hana ho puokiah lain cik kajelah yang mushaf. Wal ibratu bi qasdil katib in kana yaktubu li nafsihi wa illa fa qasdul amir awil mustajir. Dan ibrah di sini adalah bi qasdil katib, tujuan orang yang tulisnya tulis ke mushaf atau tulis ke jimat. Mam nyokai publo leh puluh hujur dengan ala pubunya jika ada saling mushaf ya. Wa illa, dan jika tidak dia tulis sendiri, maka faqasdul amir, kembali kepada niat orang yang memerintahkan, awil mustajir, atau niat kepada orang yang mengendalikan tulisan tersebut, atau memerintahkan tulisan tersebut. Kita pergi telefon ke ni, ke jimat, ke mushaf. Masa pergi telefon mana, cik tulis Yasin. Supaya lun ngak lancar bacaan Quran lun berno bak Yasin atau Al-Fatihah lah. Cik tulis surah Al-Fatihah untuk pepah Al-Fatihah. Untuk lun berno untuk pepah Al-Fatihah. Ya memang untuk mushaf. Tulis itu senang tulis. Hanya menyonyan menulis je dengan nit benda untuk berno yang kajalah nya hanya guna ya balik kertas yang pegak ke jimat. Tempat nit je memang ke mushaf. Jelas Mengenai istilah mushafnya, maksudnya harus Al-Quran atau dominan Al-Quran baru dianggap mushaf. Menyona yang lain harus dominan ke berubah hukum je menjadi dominan mesti makna dominan ni iwa kenal lain. Mesti mana Al-Quran tapi dalam ni kena tafsir. Ketika kau berubah dari mushaf ke tafsirul Quran berarti kau berubah hukum. Kepajan bisa berubah hukum ketika tafsirnya lebih banyak. Tapi masa Quran mesti. Daftar isinya nak kira kan, mentah kira Quran, mushaf. Atau ada anak tafsir pi mesti. Cuman siapa surat lagi ada tafsir, surat Al-Fatihah. Lain hana tafsir, galang ke tafsir. Tapi menyoka lagi mesti mana? Lagi termasuk i'rabul Quran. I'rabul Quran. Quran
i'rab. Yang akan berubah hukum. Karena kagak i'rab. I'rab ni lebih ahli daripada yang akan berubah hukum kalau kena i'rab. Berarti apa ni? Atau apa lain maksudnya tafsir. Termasuk terjemah. Tidak, hukum ini dah ubah hukum ini. Bah hukum tu. Nah, hanali hukum mushaf. Nyo Quran terjemah je mak lori nang hit. Yang kasus HP tu. Nyo HP hanya sampai bang deh HP, deh apa? Dia musaf. Mushaf. Mam nyo kagak pegadaian mushaf. Maksudnya kita gon slide water kada. Dia ngerti. Mam nyo nak menyo hati-hati apa? Yang baik deh mushaf tok. Mushaf tok. Standar penilaian ba'da. Ba'da je. Ada ni aplikasi je kata aplikasi. Ya. Dia kata Arab iblah. Menyojan apa? Ba'da hanada je. Surah di surah apa? Tapi walaupun mana masalah Quran dengan HP nya le je tercok le celah mana. Jura ke mana lagi hukum mana. Hanjit tak pasal hanjit tamai tah Al-Quran betul kan? Tapi yang tah untuk khusus Quran. Mamnya yang tah raya nak barang-barang lain ni nak. Cuma salah tabahi dah pasal Quran. Tenyo dajak je tu. Tamai tah rangsul ke dia. Tahnya kan khusus Quran. Cuma tak pasal salah tabah barang je Al-Quran. Nya apa tah yang je walaupun urang hit. Yang hanjit menyotah yang khusus yang juga pakai cik je kiaskan cik ke HP nya. Kira menanggung Ana. Yang hanya khusus tah Quran. Tapi menyo Qurannya nebeng sangai. Hanya. Dan yang penting hukumnya. Mesti mana? Lagi mari mesti. Menyo tempat khusus Qurannya hanya mana? Nyuna Quran hina. Tapi menyo mari hina na bajai dalam na barang lain. Cuma salah satu barang ni adalah yang je. Nanggung. Nah, yang je kecok le kiaskan ke dia HP cik. Jangan dah. Sebab HP-nya le asal macam aplikasi itu. Bahkan yang secara nyo HP kan istilahnya hukum HP-nya kan istilahnya sistem elektronik, sistem digital je. Ni punya sistem digital main je kan ba MB, gigabyte. Jadi mesti Al-Quran pada MB tu kan. Mesti Al-Quran cuma membelah MB 20 MB. Sedangkan lain WhatsApp mentang ada 200 MB. Lain aplikasi tak ada tu. Berarti dia tak hukumnya bahawa Al-Quran cuman tak peduk mentang inangkan ni untuk Al-Quran lain boleh. Kan jadi hukumnya sih. Jadi orang kalan menyo hukum Al-Quran bah HP nya le mentang jid untuk didiskusikan maksudnya. Amudan. Walaupun jid tak cocok kita pakai phone. Menyo kaduh kira mushaf jadi pijak coranan. Kullu ma kataba alaihi Qur'ana lidirasatihi walau amudan. Apa makna amudan tu? Amunannya lagi menyo apa kan? Kaya amud kaya. Lagi kaligrafi Sama cik. Nyo kamu kagenit nyan sebagai mushaf. Itu nyan sebagai Al-Quran kaja ke ecok hukum Quran. Sama cik. Makanya dia mana walau amudan au lauhan au nahwihima atau seumpamanya. Apapun menyogenit yang sebagai Quran. Apa macam lah. Cuma kan punya secara digitalnya pada hukum lanjut dia. Sebab secara digitalnya harus cocok ilmiah digital je. Sebab sesuatu yang digitalnya sesuatu yang hana. Pada dasarnya hana. Lagi tulisan lagi tulisan masjid lah. Red sekejap lah. Yang kan sesuatu yang hana sebenarnya. Yang Adam
Jadi hukumnya harus tahu ilmu, tahu ahli digital lah. Yang kiban belajar beli-belinya. Kiban wujuduhu yang kiban. Bentuk wujuduhu ka ada. Ada misal. Sebab lagi hukum nak hukum dalam fikih. Kalan langsung dengan kalan melalui i atau cermin, yang hukumnya Beda. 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 Kiban nak kaedah ya, nak kaedah. Wah, lamatul mina berah, ti masalah aurat. Bab nikah, ti masalah aurat dan berah. Melihat aurat secara langsung dengan melihat aurat lewat cermin atau lewat air. Itu hukumnya dulu air atau cermin jino karena digital. Sehingga sebagian memang berat, tapi berat. Sehingga nak kiaskan ke HP ketika misalnya melihat gambar porno misalnya. Kanya hana langsung. Enggak anggap ruqyah benda bak cermin atau bak tapi cuman nah syarat lain sih. Nah syarat ikat dengan syahwat, yang timbul syahwat haram sih. Hanya cerita tak haram timbul syahwat. Ya pakai hukumnya dari muda aja ni orang masa. Sebab tetap timbul syahwat sih haram. Orang yang nikah kan kalah walaupun ada kalah syahwat kan. Video kalah sih. Menyuruh menikah haram. Kalau menikah kan mau kalah juga. Jangan kalah. Itu biar di syahwat. Kalah. Tengah minta. Tengah kalah. Alasan je kalah nah. Ya. Kalah. Alasan je kalah nah. Get, nyo kajian Allah.